Bai hopi bon, ma e un reunion fructifero. Realmente e doel di e reunion ta pa habri un dialogo entre partidonan no tradicional. Nos a invita e 10 partidonan no tradicional cu a participa na eleccion 2021. Cinco di nan a acepta invitacion y tabata presente awe. Algun di nan no por a bin awe nochi mes, pero a expresa interes den participa den futuro. Y mi ta kere realmente e ta un bon comienzo, un dialogo. Tur partido a bay di acuerdo cu nos ke sigui reuni. Y realmente e idea tras di e iniciativa ta pa coopera cu otro. Wak con realmente nos por trece un cambio den manera di haci politica na Aruba, trece un cambio tambe den e, ya, e atmosfera politico na Aruba. Realmente den ultimo eleccion 2021, 19.575 hende a vota pa un dje un alternativa cu no ta un dje dos partido bieunan. E tur indicacion, tur sondeo ta mustra cu e proximo eleccion esey lo ta bay ta e grupo mas grandi di votador. Dus realmente e iniciativa ta pa, ya, miho representa e votonan den parlamento y a traves di parlamento trece e cambio cu e diferente partido cu nan diferente visionnan e tin realmente pa nan vision pa futuro. Dus realmente esey ta keda pa defini. Awe nochi nos a discuti na e parti final diferente vision di con por coopera cu otro, e papia of discuti e diferencianan entre lista combina of union. Obviamente e proximo reunion mi ta kere nos lo bay mas den detayes. Diferente partido tin diferente perspectiva of di con esey mester tuma lugar. Otro partido ta pensa cu no ban coopera cu otro por ta riba checkers, pero no como union ni lista combina. Dus realmente awe ta ta mas tanto pa trece e busca standpuntnan den comun y wak si tin apetito, si e partidonan ta habri pa coopera mas estrechamente. Tur cinco a dicidi, vocifera cu nan ta. E kico exactamente e cooperacion y of ki forma e lo tuma lugar ainda ta pa nos defini.